Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Yang ke-13 daripada sunat-sunat Jumat, al-ityanu bil musabba'at ba'daha wa qabla an yuharrika rijlaihi wa yatakallama. Al-ityanu bil musabba'at ba'daha, mendatangkan dengan yang sarabat 7 sesudah Jumat dan sebelum, bahwa dia menggerakkan dua kakinya dan berbicara. Jadi posisi masih dalam duduk tasahud akhir, baca nang sarabat 7, Al-Fatihah 7 kali, wa qul huwallahu ahad, surah Ikhlas, wal muawwizatani falaq lawan annas sab'an 7 itu sunat itu. Wa yaqulu ba'daha, dan kemudian dia mengata sesudahnya tuntung tadi, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'siyatika bi fadlika amman siwak, arba'an 4 kali. Sunat itu. Yang ke-14 daripada sunat Jumat, ayyazida ba'dal khuruj minal masjid, bahwa dia menambah bacaan sesudah keluar dari masjid. Allahumma inni ajabtu da'wataka wa hadartu jumu'ataka wa sallaitu faridataka wa anta syakbaka ma amartani farzuqni min wasi'i fadlika wa anta khairur raziqin. Bacaannya itu sudah keluar dari masjid. Allahumma inni ajabtu da'watak, ya Allah, aku sudah memperkenankan panggilan Engkau. Wa hadartu jumu'atak, aku sudah menghadiri Jumat Engkau. Wa shallaitu faridatak, aku sudah sembahyang yang Engkau fardukan. Wa antasyartu, dan aku keluar. Kama amartani, sebagaimana Engkau perintahkan kepadaku. Parzuqni, maka berilah aku rezeki, min wasi'i fadlik, daripada keluasan anugerah Engkau. Wa anta khairur raziqin, Engkau sebaik-baik orang yang memberikan rezeki. Kan dalam Quran disebutkan apa? Dalam surah Jumat, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Fa idza qudiyatis shalah, bila tuntung sembahyang, fantashiru fil ard, bertebaranlah kamu di muka bumi, wabtaghu min fadlillah, cari anugerah Allah. Nah, hanya tadi wantashartu kama amartani, sekarang aku bertebar di muka bumi sebagaimana Engkau suruh akan daku, parzuqni, maka berilah aku rezeki. Yang ke-15 disunatkan pula masalah Jumat ini, taharri jama'ati fajril jumu'ah, mengintai jamaah subuh Jumat. Karena ini termasuk diantara jamaah yang paling afdal sembahyang itu adalah sembahyang Jumat. Kenapa? Karena sembahyang Jumat itu jamaahnya fardu. Jadi paling afdal sembahyang berjamaah Jumat. Nomor 2-nya apa? Sembahyang subuh Jumat berjamaah. Nah, jadi kita disunatkan mengintai, merencanakan. Mulai ini sudah berencana, karena subuh ini aku ke Jumat, subuh ini aku sembahyang berjamaah. Nah, itu mengintai. Taharri jama'ati fajril Jumat. Yang ke-16 disunatkan juga dalam hari Jumat itu ziaratul kubur, ziarah kubur. Khususan al-walidain, khususnya kedua orang tua yang sudah mati keduanya atau salah satunya. Karena ujar para ahli mukasyafin, orang-orang yang ahli kasab bercerita bahwa hari Jumat itu
dan sampai besoknya hari Sabtu itu roh-roh mereka ada dalam kubur. Jadi kalau kita ziarah pada hari itu tepat bertemu. Kita ziarah hari Jumat atau hari Sabtu itu orangnya ada dalam kubur. Ujar orang-orang nang mukasyafin. Ini orang-orang nang diberi Allah kasab. Jadi mun kita ziarah kada hari Jumat, kada hari Sabtu, ziarah cuma menziarahi batang tubuhnya aja artinya. Kalau anak batang melawan roh-rohnya di situ hari Jumat atau sehari sesudahnya Sabtu. Dalam hadis disebutkan oleh Rasulullah, man zara qabra abawaihi aw ahadahuma fi kulli jum'ah marrah ghafarallahu lahu wa kana barran biwalidayhi. Barang siapa ziarah ke kubur kedua orang tuanya atau salah satunya, jika hanya saya kung mati, tiap-tiap Jumat sekali, tiap Jumat sekali, setiap Jumat sekali, maka dia tercatat sebagai orang yang bakti kepada kedua orang tuanya, walaupun semasa hidup sidin kita durhaka. Walaupun semasa hidup sidin kita durhaka. Tapi dengan kita memperbaiki sesudah sidin wafat, tiap minggu, tiap Jumat kita ziarahi, nah akhirnya kita dicatat sebagai orang yang bakti. Ada lagi hadis lain yang mengatakan bahwa barang siapa ziarah ke kubur orang tuanya pada hari Jumat, pagi ke sesudah Jumat ke asal hari Jumat, maka dia dapat pahala haji tammah sempurna. Dapat pahala haji tammah sempurna. Nah, kahajjatin tammah, seperti haji. Ziaratul kubur wa khususan al-walidain. Nangka 17 disunatkan lagi pada Jumat itu salatu tasbih, sunat tasbih. 5 fiha minal ajril kabiril laik bi'imarati yaumil jum'ah, karena sesuatu yang pada sembahyang tasbih itu pahala yang besar, yang tepat, yang cocok dengan memakmurkan, menghidupkan hari Jumat itu. Jadi hari Jumat ini adalah yaumul ibadah, hari ibadah. Jadi jangan dialih-alih hari Jumat diulah hari gotong royong. Hari Jumat gotong royongan, beberasi gut segala macam. Nah itu sebaiknya jangan hari Jumat. Jumatnya sudah bersih, hari Kamis mestinya bersih ini tuh. Hari Kamis sudah bersih, gotong royong, gut segala macam. Kemudian pemerintah rajin di pasar-pasar itu, pegawai bujurut bersih. Hari Jumat mestinya Kamis, ya Jumat sudah bersih, siap untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena hari Jumat hari yang dimakmurkan dengan ibadah mestinya. Itu perlu diusulkan juga itu supaya dipindah. Yang ke-18 ada mutakhattir riqab. Nah, jangan sampai kita di masjid itu melangkahi bahu orang. Itu makruhnya, bersangatan makruh, mendekati kepada haram. Bahkan menurut sebagian ulama itu haram. Nah, kita melangkahi bahu manusia. Kita datang ke masjid ini terlambat, lalu kita hendak mencari tempat nang kosong, di mana ada mencari tempat nang kosong, melangkahi bahu-bahu orang. Nah itu makruh, bahkan ada yang mengatakan haram. Lain halnya di muka tuh ada kosong. Nah di muka ada kosong, kita langkahi ya orang mendatangi nang kosong itu dibolehkan. Kenapa? Karena taksir kada diisi. Mestinya kan di muka dulu isi, nah bersasar. Ini kali di muka kosong, kita terlambat datang, kita mencari nang kosong itu dimaafkan, kita melangkahi. Nang kada dulu itu kita mencari-cari di mana nang kosong ada nih, nah memutar melangkahi orang itu kada boleh. Kayak kita misalnya sembahyang, kada boleh kita kalau melibas di hadapannya tuh orang sembahyang, kada boleh, haram. Tapi amun orang ini sembahyang di intang lawang, nah
Sembahyang di bintang lawang, ini salah nang sembahyang. Libasi kada papan itu. Ini taksir. Sama nang tadi di muka kada tapi diisi, di belakang berdulu hibak, atau kita nang terlambat datang orang ke muka, biar melangkah yang inya kada papan itu lagi kada diisi. Nah ke-19 al-masyu ilaiha ma'as sakinati wal waqar, disunatkan berjalan kepada Jumat itu dengan tenang dan tentram. Artinya kada tagubuh-gubuh, kada tagasak-gasak. Sunat. Nah as-sunanul mukhtassatu bil khatib wal imam, ini kemudian sunat-sunat yang khusus dengan khatib dan imam. Antakunal khutbatu 'alal mimbar, sunat khutbah itu di atas mimbar, au 'ala murtafa'in, atau atas tempat yang tinggi. Menyangka ada mimbar nang apakah asal tinggi tempatnya. Nang kedua ayyusallima 'inda dukhulihi wa 'indal mimbar qabla su'udihi, disunatkan si khatib ini memberikan salam ketika masuk masjid dan di sisi mimbar sebelum naik mimbar. Jadi si khatib ini begitu dia masuk masjid, sunat perlu memberi salam kepada orang yang di sekitar mimbar itu. Nang ketiga ayyuqbila 'alal musallin, sunat si khatib ini menghadap atas jamaah ba'da su'udihi, sesudah naiknya dia ke mimbar, wa yusallima alaihim, dan memberi salam pulang kepada mereka dengan umum salamnya pulang. Nang keempat ayyajlisa halatal adzan, disunatkan bahwa si khatib itu duduk ketika azan. Nang kelima ayyubadira ilal khutbah ba'da faragil adzan, bahwa si khatib ini disunatkan bersegera khutbah sesudah selesai azan. Begitu tuntung azan, nak kasih khutbah. Nang keempat ayyurattiba baina arkanil khutbah, sunat si khatib ini mentertib antara rukun-rukun khutbah. Alhamdulillah pertama itu kalau hanya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Yang kedua usikum wa nafsi bi taqwallah. Nomor 3 hanya ayat Quran. Nomor 4 nah itu di susunan macam itu sunat. Susunan sedemikian sunat. Ayyurattibu baina arkanil khutbah. Yang ketujuh antakunal khutbatu balighah, sunat bahwa adalah khutbah itu fasih. Pengertian fasih di sini adalah khutbah itu disunatkan fasih. Fasih itu bahasa Arab juga. Artinya apa? Fasih itu lapasnya. Lapas ini nang nyaman didengar, nang lumrah. Termasuk fasih. Kita menyampaikan kalimat-kalimat khutbah itu kalimat orang yang kebiasaan banyak mendengar. Jangan kalimat-kalimat yang orang banyak kada mengerti. Ini kalau khatib berpidato di kampung-kampung atau di kota-kota di sini, yang banyak orangnya kada terpelajar, yang kada mengerti bahasa-bahasa wah ini, itu kada balighah. Kada balik seperti bahasa-bahasa Latin, bahasa-bahasa Inggris seperti dibuat di dalam khutbah. Partisipasi, dedikasi, nang apa ada mengerti juga artinya orang. Untuk benaham jemaah nang apa arti dedikasi, apa arti definisi. Nah itu kalau demikian kita jadi khatib malah menyalahi aturan. Menyalahi aturan. Kecuali nang hadirin sarjana orangnya nayuhan itu. Ada masalah. Mafhumatan dan dipaham, kasiratan pindik yang panjang. Ada istilah khairul kalam maqalla wadal. Khairul kalam maqalla wadalla. Sebaik-baik pembicaraan itu yang sedikit tapi terarah. Orang nyaman mengingatnya. Seperempat jamnya cuma terarah. Khairul kalam maqalla wadalla.
Yang kedelapan, alla yaltafita yaminan wala shimalan asna'aha. Sunat bahwa si khatib itu tidak menoleh kanan kiri pertengahan khutbah. Jadi khatib itu sunat muhanya itu lurus saja ke situ. Jangan nang bapak hadirin hadirat muha ke kiri. Itu menyalahi aturan. Alla yaltafita yaminan wala shimalan asna'aha. Nang kedelapan, kesembilan, ayya'tamida biyasari ala saifin aw asa aw nahwihima. Sunat bahwa si khatib itu memegang dengan tangan kirinya pedang atau tungkat atau seumpamanya. Senjata zaman Nabi itu pedang di tangan kiri. Nah, kalau mau khutbah tangan kiri itu pedang. Ini supaya menambah haibah si khatib. Hanya ada pistol, bisa pistol bahari itu khutbah tuh. Tangan kiri itu. Nang ke-10 ayya'tamida biyaminihi 'alal mimbar, dan nang ke-10 tangan kanannya bang mengikuti mimbar. Ini bahapal ya khutbahnya orang. Bahapal aja tangan kiri sebuting tungkat atau senjata lain, tangan kanan mengikuti tiang mimbar. Maka itu mesti nang sunatnya. Nang ke-11 ayyakuna julusuhu bainal khutbataini biqadri suratil ikhlas. Nah, bahwa ada duduknya si khatib antara dua khutbah sekadar surah Qul huwallahu ahad. Nang ke-12 ayyata ya mana bil mimbaril wasi', bahwa si khatib itu menganan pada mimbarnya nang luas. Kan kita naik misalnya khatib naik mimbar betis kanan berhulu naik berputar awaknya ke mana kaina, nah berputar ke sebelah kanan, jadi menghadap ke makmum ini, nah berputarnya ke sebelah kanan, jangan ke sebelah sini, berputar ke kiri. Nah, itu menyalahi aturan. Sunat si khatib itu kalau naik mimbar berputar ke arah kanan. Nang ke-13 ayyakhtimal khutbata tsaniyah, bahwa sunat menyudahi khutbah kedua biqaulihi astaghfirullah li wa lakum. Menyudahi khutbah yang kedua dengan perkataannya astaghfirullah li wa lakum. Khutbah pertama kebarang hanya itu sunat juga. Wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa li sairil muslimin fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Nah, mandang hari istighfar begitu. Itu menyuruh khatib. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa li sairil muslimin fastaghfiruh. Jadi si khatib, beristighfarlah kamu, innahu wal ghafurur rahim. Jangan berenang kita, mesti astagfirullahaladzim. Nah, jamaah nih. Ini suruh khatib beristighfar, fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Nang ke-13 an la yushira biyadihi, bahwa dia tidak mengisyarat dengan tangannya. Menghutbah enggak orang tangan-tangan, enggak ada orang itu. Kayak berpidato. Illa li hajah, kecuali ada hajat. Fayushiru bis sababah, maka dia mengisyarat dengan telunjuknya. Nabi kita pernah di waktu menghutbah berdoa sambil tangan kanan sini mengisyarat demikian. Doa. Waktu doa. Nang ke-15 an la yadukka darajal mimbar birijlihi aw asa, sunat bahwa dia kada mencatuk tangga-tangga mimbar dengan batis atau tungkatnya. Bang tok naik ke tangga, tungkat tak naik, nah dikencangakan manuk tungkat itu, nah jangan demikian. An la yadukka darajal mimbar birijlihi aw asa. Nang ke-16 adamul isra fis tsaniyah, kada belakas-lakas pada khutbah nang kedua. Jadi ibaratnya khutbah nang pertama tuh apa ngarannya galai membaca, no perlahan. Khutbah kedua memperapa membaca, nah itu menyalahi aturan. Sama aja khutbah pertama kedua sama.
Yang ke-17 qiraatul surati qaf ba'da qiraatil ayah, disunatkan membaca surah qaf sesudah membaca ayat nang di dalam khutbah itu. Yang ke-18 ayyubadiral muadzin fil iqamah ba'dal faraq minal khutbati mubasyaratan. Nah, bahwa bersegera muadzin pada qamat, bersegera muadzin pada qamat sesudah tuntung daripada khutbah, mubasyaratan, langsung. Jadi tuntung si khatib ini, wallahu ya'lamu ma tasna'un, ron khatib langsung aja lagi qamat, langsung qamat. Nah, ke-19 ayyubadilal imam ba'dal khutbah ila shalah, bahwa bersegera si imam sesudah khutbah itu langsung sembahyang Jumat. Nah, ke-20 ayyaqra'a, bahwa membaca si imam fi shalah pada sembahyang Jumat itu jahran, benyaring kayak sembahyang malam, suratul Jumat wal munafiqin awil a'la, atau surah a'la sabbihisma rabbikal a'la wal ghasyiyah, dan hal ataka haditsul ghasyiyah. Nah, itu sunat. Masailul minal Jumat, masalah daripada Jumat. Idrakul jumu'ati, memperdapati Jumat. Iza adraka raka'atan ma'al imam adrakal jumu'ata, bila memperdapati seseorang satu rakaat beserta imam, memperdapati dia akan Jumat. Wa yudrikuha kadzalik, memperdapati dia demikian. Iza adraka ma'a masbukin, bila memperdapati beserta masbuk rakaatan satu rakaat. Inda Ibnu Hajar, menurut Ibnu Hajar, imam sudah di rakaat nang kedua. Imam di rakaat nang kedua sudah membaca Fatihah sidin. Datang kita tadi datang kita. Nah, kita sembahyang mengikut imam masbuk, artinya menambah cukup sarakaat. Menambah cukup sarakaat. Lain hal kalau sudah imam di tasyahud akhir. Nah, imam sudah duduk di tasyahud akhir, kita datang, kita sembahyang usalli fardal Jumat, tapi gawiannya 4 rakaat. Gawiannya 4 rakaat karena datang sudah imam tasyahud akhir. Seperti demikian juga halnya kita memperdapati beserta orang yang masbuk 1 rakaat. Kita datang ke Jumat, imam sudah tuntung sembahyang Jumat, cuma masih ada lagi nang masbuk. Nah, nang masbuk masih ada, umpat kita nang masbuk ini. Kalau sahabat kita umpat sarakaat, kita menambah sarakaat aja lagi. Menurut Ibnu Hajar, khilafan li Ramli, bersalahan bagi Ramli. Kama qala sahibu sabati zubat wa jum'atun yudrikuha bi raka'atin. Al-masbuqul ladzi lam yudrik ruku'as saniyah raka'atis saniyah yanwil jumu'ata wa yusalli 4 raka'atin zuhra. Nah, yang kisahkan tadi, orang yang masbuk nang kada memperdapati ruku' rakaat kedua, dia berniat Jumat tapi sembahyangnya zuhur 4 rakaat. Wa hadza ma'na qaulihim lana syakhsun shalla wa la nawa wa nawa wa la shalla. Ada pertanyaan. Ada orang sembahyang tapi kada berniat, dan dia berniat tapi kada sembahyang. Jawabannya ya nang kisahnya tadi. Ini sembahyang zuhur, kada berniat zuhur, niatnya Jumat. Tapi sembahyangnya sembahyang zuhur. Nang ketiga, hukumul istighal an salatil Jum'at ba'dal adzani tsani, hukum bekerja daripada sembahyang Jumat sesudah orang azan yang kedua. Apa hukumnya kita bekerja? Yahrumul istighal, haram kita bekerja. Anha, daripada Jumat itu, bibai'in, dengan berjual beli, au nahwihi, atau seumpamanya, sekalipun ibadah lain. Orang sudah azan nang kedua. Nah, orang sudah azan kedua, kita masih ada kesibukan di rumah atau di toko, ada masih berjual beli, itu haram. Atau kita ada wirid lagi yang belum tuntung, haram. Karena sudah azan kedua itu kita mesti sudah di masjid. Wa yukrahu, dan dimakruhkan jual beli apa segala macam tadi, in kana ba'da zawal, jikalau sesudah azan pertama, wa qabdal adzani tsani, sebelum azan yang kedua.
Niranjak orang nang kampung-kampung di kota-kota di mana-mana. Orang mah khutbah di warung dudukan. Ya Allah. Sambil minuman di warung. Orang sudah bangga dua mendengarkan khutbah itu kada boleh. Kada boleh itu. Itu mesti mendengarkan khutbah. Karena kada boleh bekerja nang apa aja. Bacaan aja kita kada boleh. Nah, kalau sudah orang azan nang kedua nih tuh. Apalagi di warung dudukan pandiran, sudah orang kamat hanya ada parakan. Kada boleh nih tuh. Hukumul istighal anis salatul Jumat ba'dal adzan, sesudah azan nang kedua. Kalau sesudah azan pertama masih makruh. Sudah azan kedua haram. Jadi warung-warung nang parak musiknya tutup gitu. Melayani orang nang berbuat haram. Sama pada haram juga menjual minum, orang sudah mau khutbah itu kada boleh lagi. Wa yukrahu in kana ba'da zawal wa qabla al-adzan tsani. Nah, lain halnya orang-orang nang kada wajib Jumat. Nanti kada jadi masalah. Misalnya kios, dagangan, toko nang jaga bibinian kada wajib Jumat kan? Nah, nang nukar bibinian juga kada jadi soal itu. Nang haram ni orang-orang nang wajib inya melaksanakan Jumat. Yang keempat, hukum safari yaumal Jumat, hukum musafir pada hari Jumat. Yahrumus safaru, haram kita musafir pada hari Jumat. Iza tayakkana, bila mana yakin, au ghalaba ala dhannihi, atau kuat atas sangkaannya, annahu la yudrikul jumu'ata, bahwa dia kada menemui Jumat fi maqsidihi, pada tujuannya, au fi dharikihi, atau pada perjalanannya. Ini hari-hari Jumat sesudah sembahyang subuh, tapinya sudah sembahyang subuh sudah berangkat. Nah, sedangkan berangkat ini mungkin hanya sampai ke tempat nang dituju tuh pukul 2 kayaknya, dan di tengah jalan ini kada ada masjid, kada ada. Nah, haram kita musafir, haram. Kecuali kita yakin bahwa ketujuan tuh sampai sebelum Jumat sehingga sampai umpat Jumat, atau di perjalanannya ada masjid-masjid nang kau disinggahi untuk sembahyang Jumat. Nah, itu boleh. Wa illa, jikalau tidak demikian, fayajuzu, boleh. Musafir besokan hari Jumat kita ke Banjar kemana boleh, asalkan ini di jalan ada masjid orang sembahyang Jumat singgah. Nah, lain halnya kalau kita musafir sebelum subuh pukul 4 malam Jumat musafir. Nah, itu perai. Jadi kalau ada sembahyang Jumat kada apa-apa, boleh aja. Karena masih belum waktunya subuh itu. Nah, kemudian selanjutnya mas'alatul istikhlaf. Ini masalah tata cara mengganti imam nang dalam keadaan rusak di pertengahan sembahyangnya. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Sayyidina shiratal mustaqim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرة والحين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في نبي الأول والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الرحمن الرحيم، ببركة مثل الحرم في مكة يا رسول الله، أنت بالرحمن اغفر لنا برحمتك. وسعدنا مكة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة الله. يا الله يا الرحمن الرحيم، ببركة مسجد الحرم في مكة يا رسول الله، أنت بالرحمن اغفر لنا برحمتك. وسعدنا مكة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة الله. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليكم محمد صلى الله عليه وسلم، السلام عليك جبريل السلام، نكرناك معك عتيد برحمتك يا محمين. اللهم ظنهم ثم إلا الله برحمة العالمين وعلى النور الحي من الله والحداد إيسا الكريم بمحمد مع جبريل عيسى محمد إيدا ببكير عسى وجميع سيمات برحمتك يا محمين. ثم إلا الله بقبض عيد سداني أبي سعيد وجبريل وتعالى ببكر الفسير طبيعة وتجديد المسلمين سيمات برحمتك يا محمين. ثم إلا الله بي وسن عيد سورة جكاك أبي محمد عيد سلافشي. ثم إلا الله خصوصا أبي العالي بن حسين هافشي تضار رسول ولا حبيب علي الهافشي في سورة وجميع المسلمين سيمات برحمتك يا محمين. ثم إلا الله بسلام عينات بالشباك. ثم إلا الله عبد الهادي السقاف في حضرموت وجميع المسلمين وسيمات برحمتك يا محمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأخيار ومتعب سيدنا مولانا محمد المبارك والأنهار وأصحاب الأجر أدعني بالله الضالين اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأخيار ومتعب بالأسرار سيدنا مولانا محمد المبارك والأنهار وأصحاب الأجر أدعني بالله الضالين اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأخيار ومتعب بالأسرار سيدنا ومولانا محمد المبارك والإسرار وأصحاب الأحجار أدعني بالله الظالم ربنا إنك تتوب عليم وتب علينا إنك تتوب رحيم ربنا إنك تتوب عليم وتب علينا إنك تتوب رحيم ربنا ذنبنا وكنا من الحاسرين اللهم سقى الجنة ونعوذ بك من النار اللهم سقى الجنة ونعوذ بك من النار اللهم سقى الجنة ونعوذ بك من النار اللهم اغفر أمة السيد محمد اللهم اغفر أمة السيد محمد واستر أمة السيد محمد وارحم أمة السيد محمد وزمون أمة السيد محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيد محمد اللهم صل على سيد محمد اللهم صل على سيد محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا عزيز سجافة يا نعيم مقيم وكحب رحمتك يا المحمين صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.